An heimat wëllkomm bei eiser mëttlerweil aachter Folg vu Let's Play op Lëtzebuergesch. Sou, de Charel wëll eis elo mol puer Wierder zu senger fonkelneier Kiche soen. Majo, während dir d'lescht Folg an der Minn waart, hunn ech dann elo mol e bëssen un eiser Kichen weidergebaut an ech hunn déi e bëssen ausgebaut. An domat ass eisen éischte Stack vum Haus och scho bal ganz fäerdeg. Kann natierlech ëmmer e puer Accessoiren iwwerall afügen. Mä jo, dann hu mer hei schonn alleguer déi Saachen, déi mer brauchen. An jo, alles puer Mol, fir datt jiddweree bäikënnt, wann e wëll. Ma an natierlech ass ëmmer e Problem, wéi Der wësst, d'Nahrung bei eis, ne? Ja. Well et gi schonn zimlech wéineg Déieren hei an et wier vläicht net onwichteg fir emol e bëssen Déiere kënnen ze züchten. An ech giff soen, dat maache mer dann och. Mir bauen eis e Gehege, oder? Ja, mee ech mengen dofir misste mer als éischt emol Planzen ubauen mat Seeds, well soss hu mer kee Weizen fir se ze vermehren. Mir kënnen eis jo opdeelen. De Charel geet bëssen Holz fällen. Well dat ass méi oninteressant fir d'Zuschauer. An ech an den Joé, mär ginn dann probéieren eng Weizenanlag ze bauen, oder? Maja, da baut iech e Plou an dann. Mä wéi der grad gesitt, de Joé hie muss schreiwen, well leider geet säin Mikro net. An jo, deet him leed, wéi der dat hei gesitt. Mee mir kënnen, mir hu vill probéiert, mee et ass awer wierklech net gaang. Dann muss mer dat ebe lo. Ech gi vläicht oppassen, et ass grad Nuecht, muss kucken. Jo, wou hätt, komm mir, Joé, wou solle mer se bauen? Komm mir bauen se hei, da kënne mer an engems da dee Bam fällen, hu mer dat och schonn alt. Gees du Seed sichen? Ja, ech hunn am Moment 4, ech weess net, du hutt der och vläicht nach puer. Eng Plantage fir Weizen, dass mer kënnen, wa mer Déieren hunn, dass mer déi dann. Gees du einfach e puer Seeds sichen, da maan ech hei. Hu mer schonn en Eemer? Jo, ech hunn een. Wou brauchs de en? Ech kann der gäre Waasser siche goen. Ech kommen hei. Sou. Moment. Si keng Monster ënnerwee oder wéi? Ech héieren hei dauernd Monstergeräischer. Ah sou. So. An hei erëm ee Stéck nom aneren oprafe goen. Sou, dat hei misst jo lo mol duergoen fir eis Plaz, wann déi Beem hei driwwer verschwonn sinn. Wou bass du hi mam Eemer? Ah waart, ech war just grad hei séier e Bam fällen. Kommen nach direkt erëm. Mee da markéier, maach sou puer Grief, wou mer dann. Maja, wéi grouss wëlls de man? Ech mengen net all ze grouss. Ja ech géif dat och eng gutt Idee fannen, vun hei vläicht bis. Hues de eng Hou dobäi? Äh nee, ech ginn der eng aus eisem an, oder? Ups, moie Kolleg. Ah, dat war awer kee staarken dat do, he? Ma ech gruewe mol hei Plaz fir Waasser ze fëllen. Ja, dat ass eng gutt Idee. Oh, do geet an eng Höhle ran, maache mer séier zou. Awer net do, ne? Mir kënnen hei vläicht nach. Hues du nach e bëssen Äerd dobäi? Ja, en masse. So. Ech kéint dees vläicht e bësse gebrauchen, wann s du wëlls. Ähm, hei kriss du ganze Stack. So. Merci. Well ech, wat du kanns, komm mir maachen ëmmer, jo, 3 Bléck dernieft, dat misst duergoen fir den Ufank. Kuck, dass mer vun. Ma, léiss déi Fakel wuel do. Maach, kuck, setz se, jo, vun hei aus un. Mee do, mee do wollt ech de, also, jo, d'Aschränkung maachen, also den Holzzaun dohinner setzen. Jo, komm mir setzen heihinner, well da kënne mer méi uplanzen. Ja, okay. Heihinner, wou ech grad stinn. Ech setzen e Sandblock dohinner, dee souwisou kee brauch. Wëlls du erëm Waasser dohinner man? Bah ja, ech muss. Well normalerweis geet zwar duer mat 3 meng ech, mee egal. Jo, mee ech maachen der mol genuch. Ma hei ass scho rëm e Lach. Kann net sinn. Jo, et ass eng riseg Mine drënner. Sou, ech ginn der mol séier eng Hoe craften. Eisen misste mer jo genuch hunn. Jo, ech war se mass sichen, also misst nach puer, nee. Kuel, et ass nach Kuel am Uewen. Oh, do een. Waart, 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 ech kommen der hëllefen. Ah, merkt, ech hu schonn en Iron Ingot, wéi blöd. Dat kann ech net nach eng Kéier am Uewe man. Ähm. Oh Joé, lo hunn ech dech awer knapp gerett. Jo, de Joé, dee war elo grad hei vun enger Spann attackéiert ginn. An ëmmer wann eppes Wichteges geschitt, sinn ech natierlech erëm net do. Jo, dat ass ëmmer esou. Ech ka probéieren, mäin Hond lass ze loossen, ne, mä ehem. Jo, dat kéint geféierlech gi fir mech. Am beschten du gees ëmmer d'Waasser e bësse méi déif sichen, well da kënnt kënnt keen kee Waasserstroum an d'Müll. Ma nee, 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 dat brauch ech guer net. Ähm, wann, ass dat, ass dat net esou? Wann ee Block déif ass, dann ah, okay. kee Waasserstroum. Oh, dein Hond geet och gär oh, wéi gesinn huet sech gerëselt. Ja, dat ass hir Lieblingsbeschäftegung. Dat ass zwar flott gemaach bei Minecraft, muss ech dir wierklech soen. Dat ass schon, ah, oh Mann. Gutt, du kann, ech huele jo och elo hei déi ganz Zäit vun den Haien, déi ech schonn hunn. Ja hei kuck, ech hun hei nach ee méi grouss gemaach fir dass et gläich ass. Mäin Hond schéngt awer näischt méi géint dech ze hun, he? Ja, sinn ech frou. Mir mussen awer en Drot rondrëm bauen, net dass eis Déieren herno driwwer lafen. Ja. Soll ech e bëssen Drot maache goen? Ja, wann s du wëlls, wa mer genuch Holz hunn. Ech hunn nach 40 Stéck, he? Den Joé gëtt scho rëm attackéiert. Ah, dës gëtt en awer selwer gepackt. Joé, huel deng Kaz mat. D'Kaz hëlleft jo, oder? Nee, ech mengen net. Net? Och déi ass zimlech verwinnt. Ech gleewen net, datt déi esou e Konschtstéck fäerdeg bréngt. Oh mei, hei ass och nach e Skelett. Onnëtz Déieren, hä? Ech hunn zwar gemengt se wier, ech weess net. Vläit war, oh Mamm, genuch Sticken. Ech weess guer net méi wéi een Drot crafte kann. Also, ech hunn et rauskritt. Ah sou. Ass zimlech langweileg Beschäftegung hei. Sou, a maache mer der hei mol einfach nach e puer dran. Zack, zack. Maache mer der hei einfach mol nach e Stack dran an dann hei Dat nach. mol iwwerall e puer Fakelen. Ja, dat misst meng schon. Ja, guck einfach. Ja. Sou, maache mer dat hei. 8 Seeds, dat geet nach net duer fir eis grouss Weid. Nee, ech hunn eng Lieder gemaach, wat sinn ech en Idiot. Wéi, wat hunn ech da falsch gemaach? Ah, dat ass. Ah, wat sinn ech blöd. Wéi kann ech nëmmen? Egal, d'Leeder kënne mer och sécherlech gutt gebrauchen. Ja, bestëmmt. Et ass näischt verluer. So. Ja, also Drot hu mer gläich genuch, ginn ech schon mol sou fir den Ufank. So, ech bauen och elo mol nach Drockplatten, da kënne mer eng automatesch Dier bauen. Wat wëlls de bauen? Drockplatten, da geet d'Dier automatesch zou wann s de raus, Ah ja, ja, wéi cool. wann s de eragees. Ech mengen fir eran maache mer se net, well soss kënnt regelméisseg. Zombie eran. Ja. Déi wëlle mer jo net gär esou gär dobäi hunn. Oh, dann ass och nach en Zombie. Ech giff mer mol nach gär e puer Feiler craften, mee. Puer Feiler? Ja, mee mir hu bis elo nach net vill Hénger fonnt, also hu mer och keng Fieder. Ech hunn, ech kann der Bou ginn, awer keng Feier. Oh, uhuhu, jahahu, dat do war ech erëm bal dragefall. Jo. Merci. Maach net ze grouss, mir brauchen net esou vill. Mir kréie jo regelméisseg dovunner, also dat geet duer. Jo, mee maache mer einfach hei esou zwee Bléck einfach nach dovun ewech hu mer esou. Hu mer hei een, zwee Bléck, da kënne mer hei. An da vergréisseren ech och nach hei. Oh, lo leeft dat alles do erof.